biju hanse longbi hanse arong asar kaching thi mesen pen ke pachun pon CPML Karbi Longri District atum pen dipukla pasai hemlong nini permanent conference mesen pen ke pachun pon Iskuti lepen tata LPT akhir kang tang rakat stong ajok adi maklong amat iskuti kete warabang pu apran gedam Abaram VDC Chairman Babu Bongro Mapan Kharketi Bongro Mahabara Phant SGB Arpu Kepeko Nongnam ka thangklong omrang so golfil along durong ka chingru mamai ke pedopon je phan juri kending rong kimi along ka chingwai amai ke pedopon Mathizoni pai Chris Cape Arni lakhain khoresi Borjan Consensi ki pedopon Longbi hansi arong along sar phumang ka chingthi mari biju hansi sar ka chingthi pon hako rukasen arona teng pen ke bathik pon arona teng pen si kedam tang kona ning kan pen loni rong rumnang chukim nang buchui pon bom si karhitang longbi hansi sarang chu bom bang bom thunsi adun thu puthot karhitang debak hansi asopu biju hansi bongchin bongkrok manpeng pen puthot sar ka chingthi mati sar ka chi su pon thu bangso mai long karbi rong sar mai kratri pi amai phu dhorom sing teront lunse pu kambura timung kuligau rong sar babu inti babu singar pen chenglok Preksa marong asar manpeng iti dumta stong dun. Labang sorong mati long bihan siarong haku pusar pisar akai din pen sami sar ke chu rukwasen arona teng pen choklim pen si aron teng pen si nang chu bom bang bom lason thak thak si biju han si stami sar ke chu choklim pen si sar ke chu mati chingthipon pa mi pen si sai pachun pon Santi di pen projen terang Karbi Longri Abirta. Tumlo doan lasaralar sorkari sorkaman pen hakko pen lam dokok nonke hakko sang ali busi saraching thi pu lasi nonke sarke chumi po bangali saraching thi polo lasi dang don throk sikebra tutel ke don throk sikera photo laswarat chingwai ben si chingsai ben si thek thedad le de tame nang tum kaddo ka nang paren mam non doana kachitong chinthong rong hanga mane sarlar tum anta nang pari don mamai pasinili kaddu be phanta chuning rilo lasi pini ke sar ka ching thip pu lasi biju han se han lo sidak nilirat aphan sar pu paklang non lo lasi kaddu be nang chidon dun pensin nilidak pini pen ke karjab don lo lasi nilihan lo biju han se rong sar don lo nilirat ke don non trosikera hini gitu Tela don trok sekian lah ini apa nang lihin kan kibang jelang apor hut kupiti siding ponji nili sai bang ke nan ke mani jelang pon cibor ipon bu busin nili hin menge cimathal nili rat pan misen ni nili rong misen ni pu nili bang ke cimathal sin nili non mang dak kadu ke rat long nili karjab den ang bihan siarong cukim tang kan ko antreng tang dak 1963 1963 lo bang so kenang sot nang li Prangsi perangke korte dengan kadong bajar lo lasi ini ladak longbi hanse arong longbi kai hut sar cebat si non ini dak sar kasing thi abang pu Bijoy bubu. Oh biju hanse alang li uwe thom ta nang li si apor nang li si alang li pini dak chingthong rong hang sar bari ma phan thot alang li rong rup ko solai phan achom aphang chihok si alang li pini sar chingthi lo lasila so sar chingthi abang ke editum hako ben tame karbi rong asara tung ke sar ke chunai Madang se sar chu det pen chom phang chi det pen polong te uwe thom a philo dang te siru phumang thi nang ko ta pen ke la pohu sitame keter sitame sipong sipe jing thi nang ko asi pini ladak long bihan se arong sitame uwe thom arta nang chok si pini dakta sar jing thi siru phumang jing thi lo asila so long sitame etum ka do we jing thong ri chu ro hang ri chu la pen sar barim jog jak rapen dak adungarai kedu share korte rong sar tum anta chitong don si alang li hok pet pen pini sar ching thi lo pasini tumta thek du long lo kadom
CPML Karbi Longri District tumben Chipatir Piponsi Dipukla Basai Hemlong Kedam Tang Mathizong ni Paikrit Roxy Arni Pent Pangcheng Ponsi Mathizong ni Paikrit Nerkep Arni an Nini per month conference mesen pen Pachun Pon Karbi Long Hini District Lapen Dimahaso Radatum CPML Party upon Pinani and Ningas Table Dobamlang Ati Su conference along Radatum Metanga Side Kok Puivit Sami Labang Su conference Nini along Sami Radatum Ongdum Kan Nang Chitodun Article 244A to Nama State Lapen Karbi Long Adu Hoi Lapen Kidugdid Aradu Pan Karai Common Taxi Apansi Labang Su conference along Lam Riding Pon Lobosi CPML Karbi Long District Amai Rubikumber Pangchup and Paranke Tindu Ningzepon Sangse was a meepensi, Nil to Manga. As a non autonomous state long litic, central government is state government alone, King Kupatong Pelo, a Nil to Manimpen, among some compromise. Halabang so Hutpen, Chenglok, Elitum, contiguous boundary to Edu, Labangso Banganu Wangsi, Meghalaya Sornangapet, Nagaland Sornangapet, the entire district along Stame, who Gulagat, Sipsagor, who Nongo, Lapete Murigo, non recently Hujai, Lahaya along Penangapet, little Petchet, Pardiam long Chikuno. Lasila Bangso long Lake Chiraya Park, border issue of Putat, Nilitum, Jasimet, Arjap, Lasitu, Kedam Tang Hood, Jito Mukro along. Bidasing Lake Alangli Kichivoya Putata Karbi Arat and Pun Keraya Banglo, Lapente Karbi Long Keraya Banglo, Alangli Pan Banke, no Pelo, of Nai Pussy, Nitu, CPML, this party couldn't take upon Lapente Alangli Labanso Chivoy Jatanahi, Nilitum Alangli Hem Tapumbi Dambo, Alangli Sarpi Sabra, Aporte Doan Penta, Chitop Gangsi. Along the hills or the ribbon, take these at Pontican. Get Homalam Tebutaka Banke, that Penangana is Sudo, the Sakuri Bakuri non, the Soizanatum Kelongli, Lapente, Boring our side, Kawe, Lapente Chondachu Telo Gawe, that pen Antana estate along, that non Kiturni, the Soizang Lo Charlie Atum, Antanzidam. Laso pot kopi posi alang litung kedam et nangkong ma bangke dapen goreng warsa kikeda aprang ason dak sakuri bakuri kawiben akesun kota asi damtang abang so lockdown hot coronavirus upen se teglong dak hajar karbi ariso ejang atum angkan jomda tampe abang so dang sisiya kisu alang litung silakan pesan yang pe mesin kado kedaklah alam Labanso council along 62 aja kongpan ma lapente MOU aja kongpan doma lahai bang che sar thek thep na joksi ini bang te lahai goreng awar saida state government of support nona bang te da council authority along bang te appointment authority awar da som lasi non target full grade and da nona bang interview ke ko state government of support lalu protam ke that council to kenali kupil siksidul siku government kupilo ali apete autonomous council u MOU aja kong non pachiru ke lahai pen penangan rata to ani koi ason thot si labang so puta thot tu che song ko lahai aja kong che wan tu ason thot si songdat chutilo apete sai chutuki rata to kidukela rata to non teglong lo jomta kaka nunerga atam da prana longbo sikan non bande longle longchita dalal tum chuki na somthasi pinia bangke ration card bangta penangan tu apan labang so pan card awe ta aadhar card awe government pensi penangan ration card kapiya nasilahai kidukela garata tu apan below property line labang so rata tu apan uthot ration card pinangko job card awar sai pinangko lapente alangli Kidamtang Mathizong ni Pai Krit Roxy Arni Anigang Sampor 5 Pliraj Tema Por Malompen Bogosan Police Station ke Parlupon NS 39 to War Pipali Padhar Ramha Padhar Pen Tinilijan Adak Scooty
lapen Tata LPT atrak ahir kang tang rak atong ajok skuti kete warabang tuadi meklong mat apran kedam. Lason si akimi skuti pleasure black color lapen kitchilot abang thua phant raikom sa kia tum pensi spari deng ponsi siding ponlo. Tata LPT atrak registration number labangki NL07 4146 pusi pangthek pon sangti deben presenter Karbi Longri Abirta. Mathisong ni pioneer kep arni lakha engko resi Borjan constituency ki polopont khatketi bongrum arong abar rim BDC chairman Babu bongrum aphan khatketi bongrum arong angkanga phan puthot kadu kabe rachu tu pet pen SGB arpu ke pek konthu Pinpur dami Babu bongrum aphu akaidin hutpen sami kalitang joising bongrum akai hutpen sami SGB arpu dengtang lo lason thak si Babu bongrum asar bura kalhitang silong bongrum akaidin hutpen sami SGB arpu deng ponsi khatketi bongrum angkang hawara phant mesen pen pangri panggon ponlong lo lason si kedam tang madhizong ni pai khri siarni kalhitang silong bongrum abang labang sopir thepen chodet pen pathi kalhitang silong bongrum asopu akleng si Babu bongrum si puthot SGB arpu deng ponsi khatketi bongrum arong angkang aphant rad aphan puthot SGB arpu deng ponlo pu chipaklang ponthu SGB Babu bongrum pen rad aphan kachipa chini pon amai along Aluhia man pen iem so jorong phal chitong dun khotketi bongrum arong SGB ke pini pen ki Babu bongrum melo pu hok pondet pen sarkari gangbra SGB amant mati abes SGB achoy lapen Karbi poho iem so jorong phar adi deng pen arwat ponsi man chipi pon lason si bangso amai long rong asar SGB lapen ka prek pek man pen gedunda chitong dun si labangso amai mesen pen pachun pon sangti di pen presenteran Karbi Longri Abirta date 18 dak pini bongrung arong mate sorkar yang bra lasu pini ada itu enang kok bangke lapuhen lo je kidam tang aciklo ahopta ahut nilip sarbra ciwo ikjui lo lasi pini laso sorkar yang bra ada itu ke enang kok bangke pini alang aning ke hang ma aning aprang pen alang arong ciwai weko laso aning ke hang pen ateng si pini nili tami laso papleng piji ma akar jong aning pang samji pa joini pini ining ke oi pu oi pit si tami alang phan ke matha pon si pini ni laso arpu deng ponang kok lo lasi pini pen bangke nilihin pen si tami dak nili rong do nili rong sirkep GB arong do laso long pen sinili sorkari gangbra inudlo lasi pini pen ke ni an phantame rong rup ke calon ke mesen ponji aphan si pini radang no sidami nili semi deng ponlo Prang SGB kicho bang lake la puhen lo nilipo silong bongrung puhen lo la non nili pen pen ke pini fourth generation lo ho nilipu tum pen bang pini fourth generation lo piningan ke sathe bongrung pusar lo so pen nilipu joising bongring la so pen det bang ke nilipo lo lage silong bongrung la pen det bang ke pini pen bang ke Babu bongrung polo nilimen malo nilimar lo lasi pini pen bangke pu unan bangke bor idun po non ki bangji surhini rain koira ke thom ar koya chikluni phai troxi arni nongdam ka chithang klong umbrangso goldfield along district pli ang chingrum pet pent durom chingrum amai ke paman ponchia phant mai inipon labangso amai along Emmanuel duron amai phu Abraham duron akon chunbang thusol bil atum chetong dun lapen hempu pent man along kedu chetong dun yimol durong pi jurikendeng Anthony durong othalang su Noel durong thisu build atum chetong dun labangso district ri durong chingrum amai along convener joising duroi dimahaso grampani MSC ko convener Simon durong malidor alangli atum pent ke japon si penang an durong chingrum amai sami dengpon longlo labangso amai along the durong atum nage plang
aputhak stami alang ni tumpen chitan chemum pon lapen non ke bang ji amai long district pi ke chingrum ji durong atumben labang ke Karbi Anglong district, West Karbi Anglong district, North Kachar Hills, Dima Hasau lapen Kachar district adurong akai tumansi chingrum pon po non ke bang ji durong chingrum amai lang klar dapen ke chini ji aphan contact number 8011886960 along ko humri ji aphan si Abraham Duron aphan contact inun pe alang ni tumpen thot pachini pon thu jiri kendeng pen rancing teron Karbi Longri Abirta Kacing bayi bang meni kacini ni tum tak dolang durong do hi tapi ni kan itu macam cini cici pacini lo 82 pini kacing bayi main ke motorik Troxy 2023 ha umrong apa malong kalau som sekedam jima anpen ko ana time sa pilih nang jima la pan secing bayi pansi ini tu mini dak citong tum ladak jiri kendeng hawara long ladak nilzuma korte Dominic durong hem niltum nanga cingrum alam the puthak ke la puhen lo la non kevangji ningkan surini ra engkore ke thom ar koe chiklo tarik Troxy district pli pangrumpet Silchor district Dima Hasau district West Karbi Anglong district lapen East Karbi Anglong district la nilitum durong atum ke doan isi conference mate durong conference ki bi ponje phan adet hok kon tanglo la se halas so conference long kache tong onje phan ko son sinil tum ke labang so durong conference 2023 la January cheklo ki bi ponje dim ke umrong apa mate hala golf field polong si pathik pon lo lapen adurong conference ki bi ponji ke lake 2023 January cheklo tarik Troxy Saturday si puri po labangso a conference ka non ka chepaham pupon a convenor lake Dima Hasau council long gorom MSC nilitu masar Joy Singh durong alang si labangso a conference a convenor lo lapen ku convenor ke Simeon durong alang like Mali Dorpen lapen labangso a committee long a president lake pu nilikor telo Emmanuel durong lapen nili Abraham durong labangso association durong association as general secretary lo long nitu masona durong according jira tum do ulang nang chetong dunde lasi labangso media long penon labangso ni tum ke kipi khobor ke long pen nang litum tanil tum pen khobor nang chen tum pen mo hala tarik Troxy nang chetong onji pansi kaduk kavela East West Karbi Anglong mate Dima Hasau ke do umrong so jo ke do Mali do jo ke do akorte durong akorte tum pan anta nang chetong onji pansi nilihin pen tuning riparlo